Pan ddaeth y cynnig i'r ysgol o anfon un o'r gweinyddysau ar gwrs sabathol gloywi iaith yn Llambed, nid os o'n i'n mynd i anfon unrhyw un oedd y broblem, ond pwy yn mynd i anfon, achos oedd cymaint o ddiddordeb dy fi'n yr ysgol, gyda'r gweinyddysau wir am ddatblygu sgiliau ieithyddol, fel bod nhw'n gallu helpu'r athrawon ar lawr y dosbarth gymaint a phosib. Dwi'n credu bod y cwrs yn apelio oherwydd mae'n fwy na cwrs un diwrnod, lle mae'n disgwyl i'r gweinyddysau gymryd y cyfan mewn a mynd syth nôl i'r dosbarth a gweithredu. Dwi'n teimlo bod strwythur y cwrs, lle mae yna wythnos o weithgareddau di-dor, a wedyn cyfres o ddiwrnodau yn wythnosol yn fformat gwych er mwyn gwreiddio sgiliau yn gweinyddysau ni. Ac mwy na hynny, codi hyder. Dwi'n credu bod yr agwedd yna o'r cwrs yn caniatáu i'r elfen fyfyriol a gwelliant parhaus i ddatblygu o fewn y gweinyddysau. Oedd lefel iaith Debbie yn dda i ddechrau, ond ni'n teimlo bod y cwrs yma yn mynd i roi'r hyder ychwanegol na iddi i wybod ydw dwi yn adnabod y patrymau iaith yn gywir, a dwi'n teimlo'n ddigon o hyderus i gymryd grŵp bach ac i ddrylio nhw, sef yn gwmws beth sydd angen ar y plant meithrin derbyn blwyddyn 1, wel plant y cyfnod sylfaen yn ei chyfanrwydd mewn gwirionedd. Pan ddychwelodd Debbie ar ôl yr wythnos dwys yn Llambed, yr unig gair allan i ddefnyddio oedd ath i nôl yn fwrlwm i gyd. Oedd i'n Catrin, mae rhaid i weld y syniadau yma dwi wedi gweld. A nid yn unig bod hi'n rhannu yna gyda fi a'r athrawes dosbarth, ond o'n i hefyd yn clywed y sgyrsiau yn digwydd rhwng hi a'r gweinyddysau eraill. Wedi hi'n dod a rhywbeth i gynnig i'r plat os ydych chi yn y cyfarfodydd cynllunio. A dwi bendant yn gweld, nid yn unig o ran hyder a beth oedd ganddi gynnig, ond mae yna effaith bositif wedi bod ar ddatblygiad disgyblion sydd wedi bod yn ei gofal hi. Mae'r athrawes dosbarth wedi rhoi cyfrifoldeb iddi hi i ddatblygu gwahanol batrymau, a mae hwnna wir wedi dylanwadu ar y plant. Gobeith i ni yw bod arferion mae Debbie wedi datblygu yn gallu cael ei rheadru rhwng y gweinyddysau arall hefyd. Mae'n codi hyder yn gweinyddysau ni, nid yn unig yn nod, sef i wellau sgiliau iaith nhw, ond hefyd mewn strategaethau addysgu cyffredinol. Mae'n maen nhw wedi cael darpariaeth safonol ac felly yn teimlo bod nhw werth chweil a bod ni'n gwerthfawrogi mewn bod nhw ar lawr y dosbarth. Ac felly dwi'n teimlo bod codi'r hyder yna yn eu cymell nhw i berfformio'n well ar lawr y dosbarth.